Кожны месяц юбілейнага года выстава аднаго экспаната знаёміць з унікальным прадметам музейных фондаў. Букавы грэбень 13 стагоддзя, фігура шахматнага касцянога караля, пастанова аб ануляванні Брэст-Літоўскага міру, генеральскі мундзір 1829 года з гардэроба самога Мікалая I, музычная скарбонка, а цяпер чарга і шостага артэфакта. На этот раз мы представляем предмет из документальной коллекции. Предмет редкий в разных смыслах. Не только даже потому, что он редок по своему количественному составу в документальной коллекции. Генеральны план крэпасці Брэст-Літоўска з выявай вырабленых работ у 1872 годзе — новы артэфакт праекта. У музеі ён з'явіўся ў 1991 годзе. Быў набыты ў прыватнай асобы, якая пажадала застацца інкогніта. Это исторический документ, который отражает, ну, один из этапов строительства и модернизации крепости. Из него мы, в частности, можем узнать, что уже в 1872 году продолжаются работы по строительству православного храма на территории цитадели. Проводятся также работы на Кобринском, Тереспольском, Волынском укреплениях. Расширяются рвы, ремонтируются мосты. Пазнаёміцца з новым артэфактам усе жадаючыя змогуць на працягу тыдня.